Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша во имение Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царствие, слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Слава во висините Богу, и на земляте мир, между человеците благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земляте мир, между человеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди люде, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастия и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб, станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Тегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях. Затворен съм и не мога да изляза, окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо? Нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младини топя, нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха. Всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Аминь. Бог Господь гласу сми, Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Давиде Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Давиде болгарский Дух Твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, ангелом радость мира приемшая, радуйся, рождшая Творца твоего и Господа, радуйся, сподобившаяся быти Мати Божия. Яко волны морския восташа на мя беззакония моя, и яко корабль в пучине, и аз един погружаюся согрешеньми многими, но в Ти Ху е пристанище покаяния, настави мя, Господи, и спаси мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Аз есмь древо неплодное, Господи, покаяние плода не творя отнюдь, и посечения боюся, и огня онаго устрашаюся негасимаго. Темже Тя молю, прежде ония бо еди обрати, и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия сущий источник милости, сподоби нас, Богородице, призри на люди согрешившия, яви яко присно силу Твою, на Тя бо уповающе. Радуйся, вопием Ти, якоже иногда Гавриил безплотных архистратиг. Помилуй ме, Боже, по големата Си милост и по многота Си щедрост изглади беззаконията ми. Многу пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконието си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Сад, присноцветущ, добродетели и плоди приносяй. Явил ся еси на садовне древе, яко благопеснивая птица. Рай же паче жизни древо Господа в сердци твоем прием, яко возделов богомудре, имже питаеши нас благодатию, присно моли о нас, Давиде всеблаженне. Сластей моих пещ, вжигаят ми вечный пламен, преподобне Давиде, погаси молитвами твоими, якоже многотекущими слезами твоими вжег углие любве, блаженне Зиждителе моего, якоже древле в руку твоею носив яко жертву, и царя удивил еси, яко да поют тебе, светоносче Давиде всеблаженне. В 26-ият ден на месец юни празнуваме светлата памет на преподобните Давид Солунски и Давид Български. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Тебе, Вседетелю, в пещи отроци, всемирни лик с плече пояхо, дела всякая Господа пойте и превозносите во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадова ся дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильны, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престол и вознесе смиренныя, алчущия исполни благ и богатящихся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Иса елико и Дева име во чреве, и роди Сына Еммануила, Бога же и Человека, Восток имя Ему, Егоже величающе Деву ублажаем. Иса елико и Дева име во чреве, и роди Сына Еммануила, Бога же и Человека, Восток имя Ему, Егоже величающе Деву ублажаем. Небо звездами украсив, яко Бог, и Твоими ангели всю землю просветивый, Содетелю всех поющия Тя спасай. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мирскаго веселия яко скверны уклонился еси, и неядение плоту вяли обновил еси души крепость, преподобне, славою обогатился еси небесною, славне, темже моля не престаю нас Господа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воистину Богородицу Тя исповедаем, Владычице. речице Тобою спасшися, ибо Господа неизреченно родила еси. Разоржа го крепость смерть, к себе же привлекша преподобных соборе, с нимиже Тя восхваляем, Дево. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец, Сын и Святыя Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Ти, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе, Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш одясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки во век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и исцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Содеянных мною лютых помышляя безместная, к Твоим прибегаю щедротам, митаря подражая, и блудницу слезившую, и блуднаго сына, темже и припадаю Тебе, Милостиве, прежде даже не осудиши мя, пощади мя, Боже, и помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Беззакония моя презри, Господи, от деви рождеся, и сердце мое очисти, храм сие творя Святому Твоему Духу. Не отрини мене от Твоего лица, безмерную имеяй велию милость, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На Тя упование, Богородице, возложихом чаяния, да не отпаднем, спаси нас от бед, Помощнице недоумемим и сопротивных совети разори, Ты бо еси наше спасение, Благословенная. Благо е да славим Господа и да възпяваме Твоето име, Всевишний, сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим во крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть преходит Бог, прилежати же о души вещи бессмертней, темже и со ангели страдуется. Преподобне, да въидет Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим во крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть преходит Бог, прилежати же о души вещи бессмертней, темже и со ангели страдуется. Преподобне, да въидет в Болгарский Дух Твой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, врата Царя слави, яже Вышний един пройдет, и едину запечатанну сохрани во спасение душ наших. Аминь. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых, дивен сы, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых, дивен сы, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых, дивен сы, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сы, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един сы Святыя Троицы прославляемый. Отцу и Святому Духу. Спаси нас. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны, блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся молимся и припадем ко Христу, Спасений, Сыне Божий. Бо святых дивен сы поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу прямо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, приходит Бог, прилежати же о души вещи бессмертней. Темже и со ангели радуются, преподобне Давиде, дух Твой. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу прямо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, приходит Бог, прилежати же о души вещи бессмертней. Темже и со ангели радуются, преподобне Давиде, болгарский дух Твой. О, деянием Твоим чудесным победишася вражия силы до конца недели преславная, идоложением от тьмы далечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благотрабием иссохши, нищетою богатну напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания цельми всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас четвертый. Ты правишь ангелите Си ветрове и служителите Си огнен пламък, благословяй душу моя Господа. Господи Боже мой, Ты си дивно велик. Из посланието на светия апостол Павла до римляни чтение. Братия, Бог когото иска, милва, а когото иска, ожесточава. Но ще ми кажеш: а защо още Бог обвинява? А кой се е възпротивил на волята Божия? Ами ти, човече, кой си, та спориш с Бога? Изделието нима ще каже на майстора си: „Защо си ме тъй направил?“ Или гранчарят не е властен над глината, та от едно и също месиво да направи един съд за почетна употреба, а друг за по-долна употреба? Какво от туй, ако Бог, желаейки да покаже гнева си и да яви мощта си, с голямо дълготърпение понесе някои съдове на гнева, приготвени за погибел, и ако Той, за да яви богатството на своята слава над някои съдове на милосърдие, приготвени от Него за слава, помилува нас, които Той признава не само от юдеи, но и от езичници, както и в Осия се казва: „Ще нарека мой народ оня, който не беше моя народ, и възлюбена невъзлюбената“, и на онова място, дето им е казано: „Вие сте не мой народ“, там ще бъдат наречени синове на живия Бог. А Исаия се провиква за Израиля: „Ако броят на синовете Израилеви бъде колкото морският пясък, остатъкът от тях само ще се спаси. Защото Господ ще завърши делото и ще реши по правда. Господ ще извърши решително дело на земята“, и както предрече Исаия: „Ако Господ Саваот не би ни оставил семе, щяхме да станем като Содом и Гомора, щяхме да заприличаме на Гомора“. Какво прочее ще кажем? Езичниците, които не търсеха оправдание, получиха оправдание, и то оправдание чрез вярата. А Израил, който търсеше закона на правдата, не достигна до закона на правдата. Защо? За това, че търсеха не от вярата, а като че от делата на закона. Защото се препънаха у камъка на препъване, както е писано: „Ето, полагам в Сион камък на препъване и камък на съблазън, и всеки, който вярва в него, няма да се посрами“. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Животворя. Троице, Пресвятую Всякое житейское попечение отложим, попечение. Аминь. Яко на Царя, на Царя всех поднимем ангельскими невидимо двори, но вси им чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Милость мира, жертву хваления. И со духом твоим. Аминь. Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна вышних. Аминь. Аминь. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим, молим Ти ся, Боже, Боже наш. Достойно есть яко воистинну блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. И всех, и вся. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Тебе, Господи. Аминь. Един Святый. Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Творяй, ангели, духи своя, слуги, пламень огненный. Творяй, ангели, Аминь. Творяй ангели Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Пламень огненный. Аллилуйя. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Тело Христово приимите, источника безсмертнаго вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения прииму, имя Господне призову. Аллилуйя. Чашу спасения прииму, имя Господне призову. Аллилуйя. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Тя бо нас спасла еси. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века.